Muzaffer Bey hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Şimdi siz bizim horlama protezi kullanıcı hastamızsınız. Evet. Kliniğe ilk geldiğinizde işte CPAP cihazı size CPAP cihazının önerildiğini ve o cihazı kullanamadığınızı söylemiştiniz. Evet. Öncelikle bir hatırlamak açısından size CPAP cihazı önerildiğinde ne gibi sıkıntılar yaşamıştınız? Swap cihaz geldi, aldım, en iyisinden aldım yani. Hı hı. Kullanmaya başladım, ağzımda, burnumda yaralar oluşmaya başladı. Neden oldu sizce o yaralar? Maskenin tam oturmayışı yüzeye, Hı hı. alışık olmadığımızdan. Hı hı. 2 gün kullandım, 3. gün çıkardım, attım. Evet, yani sadece 3 gün kullanabilirsiniz. Sadece 3 gün kullanabildim, çıkarttım. Sonra bir araştırdım, daha iyisi başka bir şey bulabilir miyim diye burnumdan takma maske buldum. Onu da tekrar aletli para verdim, onu aldım. Onu da taktım, bu sefer burnum yaralmaya başladı. Evet. Sızlamaya başladı. Nefes çok mu gidiyor veya az mı gidiyor tam bilemedik. Yani horlama protezi aslında siz yönelten şey sizin CPAP cihazı kullanmamanızdan dolayı kaynaklanıyor. Peki ne gibi sıkıntılarınız vardı? Yani apneniz var mıydı? Horlamanız nasıldı? Bunları da anlatır mısınız? Horlamam çok kuvvetliydi gece. Bir de horlama kuvvetli olunca doktora başvurdum. Doktor da uyku testine soktu beni. Bir gün yatırdı hastanede. Yatırınca hemen CPAP makinesi önerdi. Aldık. Gece 30 saniye 10 kere duruyormuş nefesim. 30 saniye duruyor. Tekrar nefes almaya başlamışım. Hanım korkmaya başladı. Acaba bir şey mi oldu, hastalanıyor mu diye korkmaya başlayınca işte teste gittik. O testi, o CPAP makinesi alındı ama 2 sene oldu. 2 sene taktım normalde 10 tane. Evet. 10 adet kullandım. Peki horlama protezini kullanınca neler değişti? Bunlardan da bahseder misiniz bana? İlk günden taktım, ilk günden sordum. Yanındaki başka bir yerde kaldım burada. Önüne gelmiştim. İlk gün sordum, horlamam falan durmasın dedi. Evet. Ama ben hep çok kötü horluyordum. Evet. Hiçbir şey durmadı abi dediler. İyiydi yani, ilk günden belli etti. Yani siz aslında horlamanızı ve mukavemenizi bir günde çözmüş olduk. Bir günde çözmüşüz, evet. Peki apneniz nasıl oldu? Onunla alakalı bir şeyler söyler misiniz? Hanıma bir gün dedim işte ben Konya'ya tekrar dönünce, dedim bir iki gün gözle beni. O da gözle de uyumadı. Hiç nefesin durmadığını, hiç sessizce, sesin çıkmadığını, rahat uyuduğunu söyledi. Tamam. O zaman haberler çok iyi. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Çok güzel, herkese tavsiye ediyorum. Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.